Mae gan Dafydd dir pori drws nesaf i'r hafod, ar dyddyn gwag y NOE. Beth strach chi fan hyn, Rhian? Wel, NOE fenyn ydy hon. Pam mae gyda chi? Wel, dwi wedi dod o hyd, I'm yn eistedd ar ben wal fel arfer efo NOE yn y llaw. Ond dwi wedi cael ein benthyg i achos mae yna dyddyn bach tu cefnu ni o'r enw gwag y NOE. Mae'n enw bach yn drist. Mae yn drist yn dydy achos mae'r NOE gwag yn golygu bod na ddim menyn a bod na dlodi o bosib te. Sut nhw'n defnyddio hi? Wel, oedd bwysig i sgaldio hi gynta i chael ein hollol lan, ond wedyn oedden nhw'n corddi y llefrith, gweithio'r menyn, nes oedd yr hylif oedd yn dod allan ohoni yn hollol glir ac yna i dorio'n bwysi. Mae hwn yn dibyn o hen beth da felly? Wel, ydy mae o, ac oedden nhw'n defnyddio hwn yn yr oesoedd canol. Ac da ni'n gwybod hynny achos oedden nhw'n talu trwnc fwyd, rhyw fath o rent i'r tywysog, a oedden nhw'n gallu gwneud mewn mêl neu flawd, ond yn yr achos yma mewn menyn. Ac wna hi ddim y tro i gael powlan wastad o fenyn, oedd rhaid bod na foel ar y menyn bron ddwywaith cymaint ynde. Mae gwag y NOE gyda un o'r enwau perta dwi wedi clywed ar hyd y daith yma, ond yn sicr mae'r enw trista. Mae menyn yn un o'r pethau sylfaenol na ni'n cyfri bod ni'n gorfod cael yn dyfe, fel llath a siwgr. Ond yn yr achos hon, pethau mor llwm, oedd y NOE fenyn yn wag.